بسم الله الرحمن الرحيم. غزوة بدر, гӀазват Бадрахь хилла долуш долу гӀазват дуьйцур ду вай. И маца хилла, и муха хилла, иза уггар баккхий тӀемаш хилла болуш болу тӀом бу иза мушрик нахаца. في رمضان, мархи баттахь, шолгӀа шар чохь хӀижрат календарца, пайхамар аравелар шеца, 300 сов эскар а долуша, цуьнан Ӏалашо яра Шем махкара хьайогӀуш йолу къурайши караванна, церан къепил, цунна дуьхьал ваха Ӏалашо яра пайхамаре. Уьш совцабан. فانحرفت أبو سفيان. И хабар дӀа а кхечира цаьрга, шена дуьхьал, пайхамар дуьхьал ваьлла вуй. Цу къепил хьалха ваьлла вара Абу Суфьян. Абу Суфьянан и хабар хьакхаьчча, шена дуьхьал Мухьаммад ваьллий, цо кхин некъ а лаьцна, кхечу некъах дӀавахара иза, царна тӀе ца Ӏоттавала. Цул тӀаьхьа, وأغرى الشيطان قريشا فخرجت لقتال المؤمنين. Делахь шайтӀо хаздира царна, марздира Маккахь болуш болу къурайш нахана, оцу мушрик нахана шайтӀо хаздина дагатесна, царна Мухьаммадан дуьхьал бовлар, царна дуьхьал бевлла цара, царна тӀом бан. И хабар Суфьяниг дӀа а туьйхира цара, юха а ца воьрзуш, царна дуьхьал гӀо аьлла, иштта дуьхьал а вахара Суфьян цул тӀаьхьа Мухьаммадана, цуьнан эскарна. فالتقوا في بدر. Цул тӀаьхьа уьш вовшахкхийтира, и ши эскар, Бадр олуш йолу меттехь, иза цунах боккха тӀом хилар, доккха гӀазват хилар цунах. التي سميت يوم الفرقان. Иштта цӀе йоккхуш де дара иза, Йовмул-Фуркъан олуш, къастам беш де аьлла цӀе дӀаихира цунах оцу дийнах. ولما التقى الجيشان, и ши тоба вовшахкхеттачу хенахь, бусалба наха, керста наха, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доӀа а дира, Аллахе тевжира иза гӀо доьхуш, Аллахера ницкъ боьхуш, толам боьхуш. Цул тӀаьхьа Аллахо малаикаш а дахкийтира, муъмин нахана гӀо деш, цаьрца дӀахӀиттина тӀом беш мушрик нахаца. ونصرهم الله تعالى على القوم الكافرين. Аллаха царна толам а белара, керста нах эша а бира цигахь, Аллахо шен дош лакха а даьккхира. وقتل في بدر من المشركين. Мушрик нахах цигахь вен а вийра хьуна 70 мушрик вийра цигахь, واستشهد من المؤمنين 14 رجلا. Иштта муъмин нахах дӀакхелхара, нисделара цигахь, шахӀидаш хилара, 14 шахӀид а хилара цигахь муъмин нахах.